Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Pemirsa Celebes yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan di dunia ini kita harus menghiasi ucapan-ucapan kita dengan membaca kitab suci Al-Quran, memperbanyak qiraat Al-Quran, dengan beradab tentang tata cara membaca Al-Quran. Al-Quran adalah petunjuk di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran adalah hidayah bagi setiap umat manusia. Menerangi hati-hati orang-orang yang gelap. Menerangi hati-hati yang susah. Menerangi hati-hati yang kurang pendekatan dirinya kepada Tuhannya. Kalau orang sering membaca Al-Quran, hatinya tenang. Hatinya tentram. Hatinya bahagia. Lalu hati itu berpancar cahaya. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terpancar di mata kita. Terpancar pendengaran kita. Terpancar kedua tangan kita dan seluruh jasad kita. Dikarenakan membaca Al-Quran dengan khusyuk. Keikhlasan di dalam membaca Al-Quran itu lebih utama daripada orang banyak membaca Al-Quran tetapi hatinya tidak ikhlas di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Iqra'ul Qur'ana nawwir fi qulubikum. Bacalah Al-Quran, hati kalian akan bercahaya. Dengan satu huruf Al-Quran, huruf alif, huruf ba, huruf ta, itu mendapatkan pahala 10 pahala. Kalau kita memakai air wudu, maka dapat ditambahkan pahala kita di hadapan Allah 25 pahala. Kalau kita dalam keadaan sholat, maka ditambahkan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala pahala menjadi 75 pahala. Kalau kita sholat fardu, menjadi sempurna pahala kita menjadi 100 yang diberikan oleh Allah pahala. Sungguh luar biasa. Berapa pahala yang kita dapatkan di hadapan Allah. Contohnya, seseorang membaca Bismillahirrahmanirrahim. Berapa ayat yang ada dalam kandungan ayat suci Al-Quran ini. Dalam surat Al-Fatihah. Bismillah saja. Ba, sim, mim. Sudah 30 pahala. Ditambah alif ar-Rahmani ar-Rahimi. Sudah menjadi 14.400 pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sungguh luar biasa dari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah diberikan pahala yang begitu banyak kepada umatnya. Keistimewaan yang diberikan kepada umatnya. Maka apabila kita membaca Al-Quran, maka amalkanlah ilmu kalian. Ajarkan kepada orang-orang yang tidak mengetahui tentang Al-Quran. Bagaimana cara membaca tajwid. Bagaimana membaca mat yang panjang dan mat yang pendek. Maka Al-Quran itu akan memberikan syafaat pada hari kiamat. Ketika orang-orang di padang mahsyar, mereka berkumpul di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ada yang tenggelam dengan air keringatnya setumit. Ada yang tenggelam dengan sejengkal daripada pinggang seorang. Ada yang tenggelam dengan sampai ke leher. Ada yang tenggelam dengan air keringatnya sendiri. Dikarenakan dosa-dosa mereka. Dikarenakan mereka tidak pernah mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka jauh dari rahmat Allah. Mereka jauh dari kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi hamba-hamba yang memuliakan Al-Quran, yang menjaga Al-Quran, yang menghormati Al-Quran, jasadnya tidak dimakan oleh tanah. Dicontohkan seorang ulama yang saleh, seorang da'i ilallah, al-muhaddis, Al-Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Ketika orang-orang tidak percaya dengan karamatnya, tidak percaya dengan kesolehannya, seorang 10 orang ketika menggali kuburannya Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki, ketika digali, maka jasad beliau utuh
jasad beliau sempurna, jasad beliau tidak dimakan oleh cacing-cacing dan tanah-tanah. Karena dia telah memuliakan Al-Quran. Dia telah memuliakan sunnah Nabi SAW. Dia telah memuliakan pendekatan dirinya kepada Allah SWT. Begitu digali kedua kalinya, jasad pun tidak dimakan tanah. Kemudian 5 tahun kemudian, jasad daripada Abu Muhammad bin Alwi Al-Maliki, ketika digali lagi ke 5 tahun kemudian, dilihat subhanallah la haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Jasad beliau pun tidak dimakan oleh tanah. Maka yang menggali tanah tersebut dengan disaksikan berapa orang yang ada di dalam tanah itu, yang ada di atas tanah itu, melihat sambil meneteskan air matanya, ya Allah ampunilah dosa-dosaku. Ampunilah segala perbuatan-perbuatanku. Dengan hati ini yang telah menjengkelkan, yang telah menghinakan daripada jasad yang dimuliakan olehmu ya Allah. Maka aku kembali untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini cerita orang-orang yang menghafal Al-Quran. Jasad dimuliakan oleh Allah. Dan tanah ini mengatakan, aku tidak akan memakan hamba-hamba yang dekat kepada Tuhannya. Aku tidak akan memakan hamba-hamba yang selalu mencintai Al-Quran, menghafalkan Al-Quran, menjaga Al-Quran, memuliakan Al-Quran. Dan akan aku muliakan jasadnya. Subhanallah. La haula wa la quwata illa billah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita hamba-hamba yang dimuliakannya, hamba-hamba yang diridhoinya, hamba-hamba yang selalu merindukan Al-Quran, lidahnya haus dengan membaca Al-Quran, dengan tajwid yang indah, suara yang merdu untuk mengindahkan Quran Karim, untuk mengindahkan dengan pada lafaz-lafaz ayat suci Al-Quran. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita pencinta-pencinta Al-Quran, mahabba ilal Quran, bil qulubihi alladzi mu'allaka bil Qur'ana wa huwa ma'an Nabi Muhammad SAW. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiy ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.